тантӑшсем, аслисемпе кӗҫӗннисем. Тинех ача-пӑча хыпарӗсен вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та эфирта Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм. Студире яланхи пекех эпир, Таня Патшина тата Давид Портнов, ҫамрӑк корреспондентсем. Паянхи кӑларӑмра акӑ мӗн ҫинчен каласа парӑпӑр. Вӑл ҫичӗ ҫулта ҫеҫ-ха, ҫапах купӑс калама пӗлет. Шупашкарта пурӑнакан Артем Осипов кашнинех чӑвашла ташлаттарать. Кашӑк тытма та, пӑтӑ ҫиме те вӗрентнӗ. Шкул ҫулне ҫитнисем ача пахчипе сывпуллашма хатӗрленеҫҫӗ. Сасса тӗрлӗрен вылятмалла, чарӑнусем тумалла. Ҫӗнӗ Шупашкарта Асамат вулавӗсем иртрӗҫ тата ытти те. Меллӗн вырнаҫса лартӑр-и? Сенкер экран сассине ӳстертӗр-и? Эпир пуҫлатпӑр! Ҫу уйӑхӗ ҫӑтмах евӗр, ҫанталӑк ӑшӑ та илемлӗ тӑрать. Юратап-ҫке ҫак тапхӑра. Тинех хулӑн курткӑсем ҫинчен манса кайса урама ҫӳхе кӗпе-йӗмпе тӑраничченех чупма пулать Таня. Ан васка-ха, Давид, пӗр шухӑшсӑр чупма иртерех-ха, каникула кӗтсе илер. Пирӗн кану тапхӑрӗ пуҫланать-ха, пиччесемпе аппасен вара умра патшалӑх экзаменӗсем. Ҫӗнӗ тапхӑра пиччесемпе аппасем ҫеҫ мар, шкул ҫулне ҫитнисем те куҫаҫҫӗ. Ҫак кунсенче вӗсем юратнӑ ача сачӗпе, теттисемпе, ырӑ кӑмӑллӑ воспитательсемпе сыв пулӑшаҫҫӗ. Хурлӑхлӑ та ҫав вӑхӑтрах савӑнӑҫлӑ уява вӗсем мӗнле хатӗрленине эпир те ҫитсе куртӑмӑр. Пастора называть ворон в окошке не считать. Молодец! Ачасем сӑвӑ йӗркисене вӗреннӗ-и, вӗсене калама хӑнӑхнӑ-и? Шупашкарти саккӑрмӗш ача сачӗн воспитателӗ Ольга Леонидовна кашни шӑпӑрланах тӗрӗслет. Пӗлтерӗшлӗ те яваплӑ кунччен нумай юлман-ҫке. Мы открываем бал выпускников, с него начнется взрослая дорога. И вырастут с деревьев с маленьких ростков, а начинал все этого порога. Шупашкарти саккӑрмӗш ача сачӗпе кӑҫал 120 хастар сыв пулӑшать. Хӗр пӗрчисем ҫак куна уйрӑмах кӗтеҫҫӗ. Вӗсем илемлӗ кӗпе тӑхӑнса, ҫӳҫ кӑтралатса хӑйсем те чӑн-чӑн бала килесшӗн тейӗн. Халь эпир музыка залӗнче выпускной валли хатӗрленетпӗр. Кунта эпир ташлатпӑр, юрлатпӑр тата сӑвӑсем калатпӑр. Шкула ман каяс килет. Юртамала пулать, эпӗ харамастӑп, эпӗ утмалла пӗлетӗп, шутмалла пӗлетӗп. Репетицинче пире мӗнпур вӑрттӑнлӑха уҫса памарӗҫ. Пикесен капӑр тумӗсем те, ҫамрӑк джентльменсен ҫи-пуҫӗ те кадр хыҫӗнче тӑрса юлчӗҫ. Кӑҫал манӑн ачасем шкула каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир халь хаваспа выпускнойне хатӗрленетпӗр. Тӗрлӗ юрӑсем, ташӑсем тата сӑвӑсем вӗренетпӗр. Эпӗ ачасене питӗ юрататӑп. Ман вӗсемпе уйрӑлас та килмест. Эпӗ питӗ шанатӑп, вӗсем мана тата ача садне манса каймаҫҫӗ. Уявра ачасем пӗрремӗш хутчен вальс ташлӗҫ. Вӑл йӑлана кӗме те ӗлкӗрнӗ. Савӑнӑҫлӑ юрӑ янӑрать пулсан та ачасем кӑшт хурлӑхлӑрах. Юратнӑ ача сачӗпе уйрӑлма йывӑр, анчах ҫакна тумаллах. Сыв пуллашу каҫӗ Пӗчӗккисене ҫӗнӗ тапхӑра ҫул уҫса парӗ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Кира Александрова тата Николай Скворцов. Ача сачӗпе сыв пулӑшма тунсӑхлӑ, ҫапах та ан кулянӑр. Шкулта сире савӑнӑҫ, телей, чи кирли пӗлӳ парнелӗ. Эпӗ те кӑҫал тӑваттӑмӗш класс пӗтеретӗп. Малашне ҫӗнӗ предметсем, вӗрентекенсем пулӗҫ ман. Саламлатӑп, шкулта вӗренме аван-ҫке, килӗшетӗн пулӗ манпа? Паллах, ҫавӑнпа ача сачӗпе сыв пулашнишӗн кулянма кирлех мар туссем. Шкулта пӗр вӗҫӗмсӗр урокра лармалла, тунсӑхлӑ ку, тесе шутлакансене Настя Ларшникова хатӗрленӗ сюжета кӑтартас килет. Вӑл Шупашкарти 53-мӗш шкулта пулнӑччӗ. Халӗ Настьӑна сӑмах. Ҫак афиша умӗнче ҫын ҫав тери нумай. Ку ахальтен мар. Паян шкулта «Душа» ятлӑ спектакль кӑтартаҫҫӗ. Ачасем, кайрӑмӑр пӑхма? Кайрӑмӑр! Вылякан ҫутӑсем, хӑйне евӗрлӗ сасӑсем асамлӑха илсе ҫитереҫҫӗ. Вӗсене сӑнанӑ май чӑнлӑха манса юмах тӗнчине ҫитме пулать. Я смотрю со свою звездную даль. Спектакле чӑваш юмахӗсем тӑрӑх хатӗрленӗ. Артистсем вырӑсла калаҫаҫҫӗ пулсан та вӗсен юрри-кӗввисем чӑвашла янӑраҫҫӗ. Халӑх мифологийӗ асатте-асаннесенчен пирӗн пата куҫса пырать. Пирӗн шкулта Ҫӗнӗ ҫул умӗн шкул театрӗ проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Мана интереслӗ пулчӗ вара ман театральнӑй студийӗнче выляс кӑмӑл пулчӗ. Душа спектакле куракансем умне кӑларас тесе театр студийӗ нумай тӑрӑшнӑ. Ачасем каникулта канас, тӑраниччен ҫыврас вырӑнне кула ҫӳренӗ. Кунсерен 5-6 сехет хатӗрленӗ вӗсем. Хӑйсем инициативӑсем параҫҫӗ. Вӗсем хӑйсем килесшӗн, хӑйсем ӗҫлесшӗн, хӑйсем вылясшӑн. Постоянно чӗнеҫҫӗ пире. Ку ӗҫне эпир малалла тӑсатпӑр. Пирӗн зрительсене, куракансене малалла тоже савӑнтаратпӑр. Ачасен тата вӗсен вӗрентекенӗсен тӑрӑшулӑхне Шупашкарта иртнӗ «Театрлӑ ҫуркунне» фестиваль те хакланӑ. Ҫамрӑк артистсем «Наци йӑли-йӗрки» номинацире пӗрремӗш пулнӑ. Пирӗн шкулта театр пулни лайӑх. Мӗншӗн тесен вӑл туслӑ пулма вӗрентет, хисеплеме вӗрентет и тата ӑслӑ пулма вӗрентет. Маттур артистсен пултарулӑхӗпе пурне те паллаштарас тесе шкулта театр кунне йӗркеленӗ. Ӑна ачасем уяв евӗр йышӑннӑ. Уроксем вырӑнне аслисем те, кӗҫӗннисем те спектакль курма акт залне килнӗ. Вылякансен сӑнӗсене пурте пӗлеҫҫӗ. Вӗсем пӗр класра вӗренекенсем, юлташсем тата пӗлӗшсем-ҫке. Спектакльте сана кам ытларах килӗшрӗ? Мана спектакльте вӑйлӑрах килӗшрӗ тимӗрҫи. Вӑл, вӑл пуринче те лайӑхрах вылять. Шкул ачасемшӗн пултарулӑха туптамалли лапам пулса тӑнӑшӑн вӗрентекенсем те питӗ хавас. Сцена ҫинче эсир ачасене урӑх енчен курма пултартӑр пулӗ? Ҫапла, тӗрӗс. Сцена ҫинче ачасене тепӗр енчен, вӗсем пачах та урӑхла. Енчен те вӗсем шкул вӑхӑтӗнче пӗр тӗрлӗ пулсан, сцена ҫинче вӗсем уҫӑлса каяҫҫӗ те вӗсен паллама та ҫук ачасене. Актерсен ӑсталӑхӗ, пултарулӑхӗ ҫамрӑк куракансене питӗ килӗшрӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ театрӑн ҫӗнӗ сезонӗнче спектакльте выляма ҫырӑнас кӑмӑллисен йышӗ те ӳсрӗ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Настя Ларшникова тата Николай Скворцов. Пит маттур ачасем вӗренеҫҫӗ иккен Шупашкарти 53-мӗш шкулта. Вӗсенчен кашнийӗ ҫитӗнсен артист пулсан хулари театрсенче пӗр вырӑн та юлмасть пулӗ. Култаратӑн та эсӗ, Давид. Актер ӑсталӑхӗ вӑл пур ӗҫре те кирлӗ. Ачасене аталанма пулӑшас, тӑван чӗлхене юратма хӑнӑхтарас тесе Ҫӗнӗ Шупашкарта Асамат вулавӗсене ирттерчӗҫ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне пирӗн ҫамрӑк корреспондент Ульяна Шашкова ҫитсе килчӗ. Шкулта пӗр-пӗр хайлав вуланӑ чухне пирӗн поэтсемпе тӗл пулма майӗ ҫук. Хӑш чухне ҫыравҫӑ мӗн калас тенине те яланах ӑнкарса илейместпӗр. Ҫак пултарулӑх конкурсӗнче вара пирӗн чӑваш халӑх поэчӗпе Светлана Асаматпа тӗл пулма ҫеҫ мар, унпа чуна уҫса калаҫма та май пулчӗ. Шкул ачисем Светлана Васильевнӑн сӑввисене питӗ кӑмӑллаҫҫӗ иккен. Ҫавӑнпах вӗсене сцена ҫинче хӑйне евӗрлӗ кӑтартса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицейре вӗренекенсем вӑрманта сӑвва инсценировка пек хатӗрлесе вӗреннӗ. Декораци, тум, ятарлӑ сасӑсем пӗтӗмпех шута илнӗ вӗсем. Пуҫ таятпӑр вӑрмана, Чӗнсех тӑтӑр хӑнана. Ҫӗнӗ Шупашкарти саккӑрмӗш шкулта вӗренекенсем вара паянхи пурнӑҫа кӑтартас тенӗ. Эпир час-часах вӗт атте-аннене чаплӑ та хаклӑ япаласем туянса пама ыйтатпӑр. Эпӗ ытарҫинчен мӗнле япӑх калӑр-ха, юлташсене илсе панӑ. Эпир Светлана Асамат ҫырнӑ «Кутӑн хӗр» сӑвӑ вуларӑмӑр. Эп автор пулма килӗшрӗм. Мӗншӗн тесен манӑн оратор ӑсталӑхӗ пур. Сцена ҫинче хамӑра лайӑх тытрӑмӑр, мала тухасса шанатпӑр. Сӑвва илемлӗ вулакансен ӑмӑртӑвӗнчен Ҫӗнӗ Шупашкарти 20 шкулта вӗренекенсем те юлман. Атьӑр халӗ, ачасем, сӑвва вуларӑмӑр. Сцена пирӗншӗн вӑрман пек пулчӗ. Эпир ҫырла пуҫтарнӑ пек туса вуларӑмӑр. Светлана Асамат сӑввисем мана питӗ килӗшеҫҫӗ. Вӗсем ырӑ ҫын пулма вӗрентеҫҫӗ. Тӳресем сӑвва уҫӑмлӑн, сасса кирлӗ пек вылятса чарӑнусем тунине шута илчӗҫ. Светлана Васильевна хӑй те ачасен пултарулӑхне хак пачӗ. Вӗсене ларнӑ чухне хама туйса карӑм ача пек. Ҫакӑнта пыр йӳҫсе килчӗ, макӑрса ярас килчӗ. Савӑннипе мӗншӗн тесен чӑваш ачисем, эпир чӑваш ҫыравҫисем чӑвашла ҫырнӑ япаласене ӑнланса вулаҫҫӗ. Ӑнланса вуланине хӑйсен сӑн-пичӗ ҫинче палӑртаҫҫӗ. Асамат вулавӗсене ирттересси Ҫӗнӗ Шупашкарта ырӑ йӑла пулса тӑнӑ. Ачасем ҫак ӑмӑртӑва иккӗмӗш ҫул хутшӑнаҫҫӗ пулсан, вӗрентекенсем вара тӑхӑр ҫул ӗнтӗ хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Вӗрентекенсем вара чыс та мухтав сире. Кӗнекери сӑвӑсене вулас ачасем вара ҫурхи ҫаврӑм кӗнекери сӑвӑсене суйласа илсе пӑхмасӑр калама вӗренчӗҫ. Пиллӗкмӗш, саккӑрмӗш шкулсем питӗ лайӑх выляса пачӗҫ. Куракансене те, жюри пайташӗсене те питӗ килӗшрӗ тесе шутлатӑп. Ӑмӑртура пӗри тепринчен маттур пулчӗ. Чи пултаруллисене Хисеп хучӗсемпе савӑнтарчӗҫ. Саламлатпӑр! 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 Тавтапуҫ! Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Ульяна Шашкова тата Сергей Емельянов. Паян пӗчӗк сцена ҫинче сӑвӑ калаҫҫӗ пулсан, вӑхӑт иртсен, тен, ҫак ачасенчен паллӑ ҫынсем пулӗҫ. Ӗмӗт патне пӗчӗкрен утмалла тата пултарулӑха тупма пӗлмелле. Шупашкарта пурӑнакан Артем Осипов, сӑмахран, купӑс калама ӑста. Унӑн ҫак туртӑм пулнине амӑшӗ виҫӗ ҫултах пӗлнӗ. Пултаруллӑ ҫӑлтӑрчӑк юрлама, купӑс калама мӗнлерех хатӗрленине Лилия Львова ҫамрӑк корреспондент сӑнарӗ. Чӑваш ташшин кӗввине ҫити ҫулти Артем Осипов ӑста купӑсҫӑ евӗрех калать. Пӗр телешоурипе куҫа хупса итлесен уйӑрса та илеймен те аслӑ ҫын, те ача садне ҫӳрекенскер тӗлӗнтерет. Ҫамрӑк ҫӑлтӑрӑн Артемӑн пултарулӑхне тӑватӑ ҫул каялла амӑшӗ сиснӗ. Артем виҫҫӗ тултарсанах остановкӑра ҫакӑн пек движенисемпе тӑратчӗ. Малтанах ҫак движенисене, движени смыслне эпӗ ӑнланман. Урине ҫакӑн пек пусса выляса тӑратчӗ аллисене ӗнтӗ. Пӗр ҫур ҫулсем ҫавӑн пек пӑхса тӑтӑмӑр пуль ҫак ача ҫине сӑнаса. Ман шӑллӑм ӑна виҫҫӗре чухне питӗ пысӑк баян илсе пачӗ. Ҫав баяна вӑл пӗр чарӑнми сӗтӗретчӗ. Килтен ак кун пек йӑтса ҫӳретчӗ. Аран, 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 йывӑр ӗнтӗ ӑна. Хӑйӗнчен пысӑк баяна Артем алран вӗҫертмен, унпа тӗрлӗ сасӑ кӑларма хӑтланнӑ. Ҫавӑн хыҫҫӑн арҫын ачана амӑшӗ пӗчӗк парне тунӑ, купӑс илсе панӑ. Чи малтанах Артем ҫак купӑспа калама вӗреннӗ. Вӑл ҫӑмӑл. Халӗ Артем ҫак купӑспа калать. Артем тӗрлӗ юрӑ итлесе купӑсҫӑсене евӗрленӗ. Каярах вара музыка шкулне ҫӳреме тытӑнсан вӑл пӳрнисене хӑвӑрт-хӑвӑрт куҫарса кӗвӗ кӑларма та вӗреннӗ. Унӑн питӗ слух лайӑх. Ҫавӑнпа та вӑл юрӑсене хӑвӑрт выляма пултарать. Эпир унпа вӗрентӗмӗр пӗр тӑхӑр кӗвӗ. Артем питӗ юратать чӑваш халӑх юррисене. Ҫавӑнпа та вӑл юрӑсене вӑл кашни кун выляма та пултарать. Кай-кай Ивана, ҫурхи вӑрманта юрӑсене ҫичӗ ҫулти купӑсҫӑ хӑйӗн пилӗк пӳрнине пӗлнӗ евӗрех калама пултарать. Артем ҫемьери, хӑнари е ялти ҫеҫ мар, ача садӗнчи уявсене те тӑтӑшах илем кӳрет. Амӑшӗ каланӑ тӑрӑх, хваттере е ҫурта кӗрсен те вӑл чи малтан алӑ ҫума мар, купӑс калама васкать. Артем, эсӗ юрлама та пӗлетӗн-и? Пӗле. Юрласа пар-ха. Опа, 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 голомаула, опа, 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 голомаула. Никама да не думай, чем басаланмаула, никама да не думай, чем басаланмаула. Малашлӑхра Артем федераллӑ каналсенчи проектсене те хутшӑнасшӑн. Пысӑк сцена ҫине тухса ҫӑлтӑрчӑкран ҫӑлтӑр пуласшӑн. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Лилия Львова тата Сергей Емельянов. Пирӗн ҫӑлтӑрчӑксем пур ҫӗре те ӗлкӗреҫҫӗ. Чи маттурисем манӑн хобби конкурса хӑйсен ӗҫӗсене ҫитерме те вӑхӑт тупаҫҫӗ. Шутласа пӑх-ха, пӗр конкурс пире мӗн чуль ачапа паллаштарчӗ. Вӗсенчен кашниех ҫутӑ ҫӑлтӑр пек. Хальхинче Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Турхан шкулӗнче вӗренекен Людмила Ершова пирӗн пата видео ӳкерсе янӑ. Эппин, пӑхар частарах. Эпӗ, Ершов Людмила, Турханти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта саккӑрмӗш класра вӗренетӗп. Вӗренӳре пилӗк паллӑсемпе ҫеҫ ӗлкӗрсе пыратӑп. Пур предмета та юратса вӗренетӗп, вӗрентекенсене хисеплетӗп. Шкул, район олимпиадисенче хутшӑнатӑп. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче литература, истори, физкультура предмечӗсемпе малти вырӑнсем йышӑнтӑм. Уншӑн хам та хӗпӗртерӗм, учительсем те савӑнчӗҫ. Эпӗ натюрмортсем, портретсем, ҫутҫанталӑк ҫинчен ӳкерме, кӗнекесем вулама, пӑхмасӑр илемлӗ сӑвӑ калама юрататӑп. Спорт вара ман юлташ. Шкул ҫумӗнчи ача-пӑча ӳнер шкулӗнче пиллӗкмӗш ҫул вӗренетӗп. Паян экзаменсем тытатпӑр. Часах вӗренсе тухнине ҫирӗплетекен документа алла илетӗп. Шкулта нумай кружок ӗҫлет. Уроксем хыҫҫӑн тӗрлӗ кружока юлатӑп. Тантӑш шкул театрне кӑмӑлласа ҫӳретӗп. Кунта эпир сценарисем ҫыратпӑр, инсценировкӑсем, спектакльсем лартатпӑр. Мана питӗ выляма килӗшет. Кӑҫал эпӗ ҫамрӑк армеецсен юхӑмӗн зарница вӑййине хутшӑнтӑм. Пирӗн ушкӑн 13 шкул хушшинче пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Телефонпа кирлипе кӑна усӑ куратӑп, вӑхӑта усӑллӑ ирттерме тӑрӑшатӑп. Ҫӑмӑл атлетика секцине те ҫӳреме килӗштеретӗп. Тӗрлӗ шайри ӑмӑртӑва хутшӑнатӑп. Тӑватӑ хутчен республикӑра иртнӗ ӑмӑртусенче малти вырӑнсем йышӑнтӑм. Эпӗ волонтер медицин ушкӑнӗнче тӑватӑ ҫул ӗнтӗ тӑратӑп. Пире ертсе пыраканӗ Анатолий Валентинович. Кӑҫал волонтерсем пӗр пахча ҫӗрулми лартрӗҫ. Каникул вӑхӑтӗнче ӑна тирпейлесе тӑрӑпӑр, кӗркунне ватӑсене ҫимӗҫпе савӑнтарӑпӑр. Эпир, ҫамрӑксем, Иван Яковлевич Яковлев халалне асрах тытатпӑр, ырӑ, лайӑх ҫын пулма тӑрӑшатпӑр. Туссем, эсир те хастар пулӑр. Тен, сирӗн ҫӑлтӑрлӑ ҫулӑр шӑпах пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн пуҫланӗ. Хӑвӑр кӑмӑллакан ӗҫ ҫинчен видео ӳкерсе пирӗн пата ҫитерӗр. Чи маттуррисене парнесем кӗтеҫҫӗ. Эпир сирӗн ӗҫсене хамӑрӑн кӑларӑмсенче те кӑтартӑпӑр. Шел те, пирӗн тӗлпулу вӗҫленсе пырать. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, эсир те пирӗнпе ҫыхӑну тытӑр, интереслӗ хыпарсем ҫинчен пӗлтерӗр. Эпир хаваспах сирӗн тӑрӑха хӑнана килсе кайӑпӑр. Ҫакӑнпа эпир Таня Патшина тата Давид Портнов сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр. Сывӑ юлӑр, туссем!